Halo guys, aku Bang Gani. Salam sehat selalu buat kalian semuanya. Kali ini kita mau uji akurasi unit saya RTX di jarak 170-an meter ya. Seperti apa groupingnya? Kali ini saya pakai slugs Rambo 14 grain. Ya, menurut saya ini slugs cukup bagus ya untuk di kelas lokal. Tapi kita coba aja. Dan cuaca beberapa hari ini di kota saya berangin ya guys. Nanti kita cek groupingnya dan kita tes jaraknya di rangefinder. Tuh di situ ya. Ya, groupingnya seperti itu. Jarak 170-an meter lah. Dan balok kotak yang di atasnya itu ukurannya 10 kali 10 ya guys. Kali 10 cm ya, jadi kalau anginnya datang dia nggak dikoreksi kayak gitu tuh ya, perkenaannya masih rapat lah menurut saya jarak segitu ya. Oke, anginnya mulai lagi itu tuh ya, udah habis. Seperti itu guys groupingnya. Oke ya, nah jadi untuk jaraknya sebelah sana ya guys, sebelah sana itu kita rangefinder kemana kita tes pakai rangefinder ya. Jaraknya tuh ya 170-an lah, sekitar itu 170-an. Jadi di jarak ini, oh yang ini guys ya, 169 sampai 170 meter ya, cukup lumayan lah pakai unit RTX. Dan ini slugsnya Rambo ya, yang 14 grain, lumayan stabil dan juga cukup presisi menurut saya. Mungkin next kita coba lagi untuk tes akurasi pakai slugs yang lain. Oke, itu aja dulu. Terima kasih sudah menonton video saya. Sehat selalu buat kalian. See you.